Айыбек Құттыбек, ақын, журналист. Қайта оралды Гүлгөктем атты кітабының авторы. Бірнеше республикалық байқаулардың жеңімпазы, жүлдегері. Мен ұмыта алмайды екем. Күндер зулап өткенімен өзімді өзім алдайды екем. Ол ұмытып кеткенімен мен ұмыта алмайды екем. Нөсер жауын төккенімен сол сағыныш жүреді екен. Ол суынып кеткенімен мен әлі де сүйеді екем. Оралмас гүл көктемінен жаным үміт үзбейді екен. Ол қарамай кеткенімен мен сағынып іздейді екем. Бойдақ шағым от бербең, бойда жалын бітем екен. Ол асығып кеткенімен мен зарығып күтеді екем. Шықтым Мәжнүн мектебінен, құлай сүйу азап екен. Ол оқымай кеткенімен мен әлі жыр жазады екем. Мен ұмыта алмайды екем. Ей жер ана, қасірет жырыма құлақ түр. Қасиет кие кеп шынатқыр. Қойныңа кіруін ұмытқан, жайғасып азғындық шыңына түрдегі тексіз көп ұлыңа тәнің ұнап тұр. Тағынған бабалар, сенен ап бір уыс топырақ тұмарды, астыңда сол баба сүйегі тәңірден сауға сұрап тұр. Атуға лайықты сатқындар, сатуға өзіңді шығарды, сел қылып көз жасын сырласың, аспанда тоқтамай тым ұзақ жылап тұр. Кеше көр, кесірлі перзентті, сен дөсті, төсіңде ер жетті, көтерген кеуден ғой барлығын, бай шалқып жарыған жарлымың, табанын тіреген тұрақ бол. Сен жер ана, күрегін қолға алған жан емес, жүрегі тоналған жар емес. Жаныңды жаралап жатқанда сілкініп жанар тау лақтыр, жүзіңе жабырқап қарайды. Ұлың күн, көктегі ай келін, қорқыныш қысады қамайды. Айырылып қалам ба қайтемін, көкірек кеуден қалайша. Айырылып кетпей, шыдап тұр. Ей жер ана!